Itu kayak oke ya. Ah, gue samperin lah. Hei, Ki. Gue perhatiin dari jauh. Lu lagi galau banget. Kenapa sih? Iya nih, gua habis diselingkuhin sama cewek gua. Lu mah gak usah sedih kalau diselingkuhin sama cewek. Gue yang gak pernah sedih. Lu emang temen yang selalu ada buat gua. Mending ngopi aja sama gue ngopi. Yaudah gue pesenin kopi ya. Iyalah. Bang, kopi 2 bang. Nih, kopinya datang nih. Bang. Makasih ya bang. Iya. Nih duitnya bang. Mantep nih. Makasih bang. Oke. Ini ngopi dulu. Ngapa sih Ki? Tuh lihat tuh. Iya cewek lu tuh. Oh iya, cewek gua. Ya udah lu nggak usah sedih lagi, mending lu ngopi sama gua. Udah, cut. Lu Ini ngopi aja lah, gua ngopi. Lek. Kenapa sih Ki? Tuh. Kayak cewek lu tuh. Ada apa. Gua lu. Kayak cewek lu, kayak cewek Itu kayak cewek lu. Tuh, gua Ini terekam nggak tuh? Ya tadi terekam. Yan. Ini kita ngopi dulu. Lek. Kenapa sih Ki? Tuh lihat tuh. Iya cewek lu tuh. Iya, cewek gua. Aduh. Jangan ketawa, Ki.